Masuak dulu, Ma. Lai, kau duduak siko. Apo kabanyo? Apo carito ni? Apo lah carito duduak di kodai lah ka namuah, ha? Nak mambali miso, nak makan tolu. Tolu abuih? Yo, nak teh tolu bisa jo. Ado kopok san nak? Dah, bokok lah, Bu. Apo nah? Apo? Anak Nilis jo adiak ang, Don. Dia lah main chip dia di pondok undo. Mangkocik. Apo cak ang dak salah donga, Dan? Anak den pai sekolah tu ko deh. Coliak tu lah bajabi lah, weh, dek man itu nah. Hah? Piti pai sekolah je mah, agak tadi mah. Tidak nah. Agak mancubo anak den baduko untuk itu lah nah. Oi, lu den, lepas sobok ni, sakik paruik je tadi tu di rumah, dek dulu. Main, main, main dari abak. Tu di pondok undo, eh. Lah sajak jam barapo nampak dang situ? Ah, kok nampak, eh? Yo lu lamo lah, dek den, kecek aja pagi tadi, eh, nan. Sajak pagi tadi je. Ha, iyolah nyo kicuah ajo nyo. Nyo kicuah ajo nah. La ilaha illallah. Lah model iko yo lah payah. Alai dor. Apo lah? Tak magak awak dek mapun pi sekolah le dah. Main chip eh nya. Main chip. Molah, dicolek kin. Kok idak den jo waang balago ko ah. Kok dak ado anak lah den. Ako di siko main dia. Di mano? Itu eh. Ah, tu ah. Sakali lai. Tu nampak tu nah. Ilaha illallah. Picayo yo dah, Yan. Bapak guru. Tak takuik main nah. Nah, tu adiak lah. Iyo nah. Eh, sekolah waang den suruah takuik deh. Di siko main, hai. Minta piti ang tadi pi sekolah. Iyo. Iyo. Untuk apo piti? Untuk balanjo, yo, Pak. Untuk balanjo dak pi sekolah kecek tadi? Hah? Lai. Untuk pi sekolah tadi dak? Nah, iyo. Mau baliak, mau baliak. Ko dek ang. Ampun, Mak. Ampun, ampun, kita. Mati. Nah, ulang, ulang, ulang. Baliak. Pandai. Itu yo, le, dek. Oh, beda. Ah, kok sama. Mati si ono deh, lompen api ang luar ni, api ang deh. Ini sudah lamo bau, apa okol apa? Mati lah. Tapi yang sakik paruik tak kau sampai sekolah. Ini kan tadi, nah, ini. Abang aja dak nyeyo ni. Boleh den. Baliak leh. Tentangan yang di mata nah. Ah. Apo tu yo cek ang dulu leh? Tapi ka pangaji yang piti sia. Kita nak kau dah. Piti apo? Iyo, iyo, beda dan tak kau dah. Di sekolah, di sekolah. Kanyo agiah je tako dah nah. Den dah baitu je den tako mah. Sobiang kang ah. Den jojok den jojok main tu atu, itu atu den pekaduan ka abang tako dah. Itu ya, peru lai. Iko ni sudah naiak, bapo dah, Bang, dah? Nah. Oh. Pak Guru. Bontilah main tu, Pak Guru. Onde, ndak jadi juo jadinyo yo, eh. Hah, ndak ado lai nah, kosong ah. Bontilah main tu dulu, den. Dongan lah den lu. Ah, iyo tu. Itu kalau cewek nah, Pak Guru. Ah, iyo tu. Salamo main tu lai mancubo manang. Eh, kok manang lai lu nado mancubo dah tu. Cuman dek candu takut dah tu, ah. Candu, eh. Iyo. Kecek awak tu, ah, bontian lah dulu. Yo, itulah, itulah. Yo, kadang bontian. Kok lai lu manggilo boneng, eh. Nah, cak bonti. Tahu dah tu, ah. Ha? Nah, lai nanyo kini. Dah ado lah koring lah tu. Abi. Abi. Biti dek, eh. Ha. Kan dek, eh. Ha, kan nampak dek Pak Guru dak Wandi jo Rizal tadi. Ha, kok nan Rizal tu, kok ni tangan di induak, eh. Kok nan Wandi, kok ni lopi ado abang, eh, ka kena dek Don. Iyo, lai nampak dek. Kan nampak itulah efek-efek, eh, apo tu. Ha, awak manyaranan, manyaranan awak. Yo, manyosel sangaik dek nak jatuah. Kan bukan apo tadi dek, dak madu-adu, tapi Iyo bonci nan coliak tu lah. Iyolah, salah langkah den cako tu kan. Itu nyo dih. Jadi, yo, Pak Guru seorang pendidik, seorang pendidik, banyak anak-anak nan diaja, tau-tau sok nampak dek anak murid, wah, untuak ku sadang Pak Guru main untuak itu. Ah, ka baa malu awak. Ah, itu nyo dih. Iyo, nah, tu. Lu apo awak? Yo, bisa dikurang, kurangi dulu, kok dak bisa total, eh. Yo. Itu adalah pamainan Cino. Yo, wah, apo nan kato bedo? Yo, dak kadan lopi main madeko leh, tu. Yo, jauah bana marusak, so, dak kan. Nah, iyo. Yo, tu, ha. Jo anak-anak murid den lah tabok dek den kan. Ya, jadi ancak imbau nak urang tako nah. Di agiah ya, den agiah aran siko eh. Ya, dak bagai juo nah. Bo induak eko ke. Pokok jan gara-gara dek den tako kanai tangan eh, dak lomak. Apo nyo seh pamangkuang tu dek tarompa amang nah. Lomak. Tu nan sobek nak, Bang. Ah, tu mangko eh. Den tako tu bukan maadu-adu den, tapi den dak suko den mancaliak urang bantuak tu. Dak jauah nanti buah Bang Dukon. Ah, tu ah. Lun ado den basobok jo abang ang tako, nan basiak jo amang tako deh. Ado adu-adu untuak itu, ado ndak jauah-jauah, ah, tu den jopiak amang, ah, tu ah. Bak apo sia pamangkuang nyo. Dek tangan. Nah, den selaku urang tuo, mintak tarimo kasih banyak den, lai balaporan sifat anak den. Kok dak ado urang nan malapor dek den tu dak tontu deh. Den kecek den pagi anak den lah poi sekolah. Ya. Ah, nan dek waang lai obeh ni nak. Pagi, apak ang ka mano pagi? Pai manakiak dak? Lun tontu ari ka siang dek bakureh tu waang dek nak. Coliak ka induak. Oh, mancoliak, mancoliak ka inyak. Mancoliak ka inyak. Coliak ka amang tu, eh. Kalau urang maaja awak ni dicoliak urang mano urang tu, ha. Buliah nak masuak su kapalo awak. Pagi ang lah den lopeh jo pitih, lah basalam, lah badoa den, "Ya Allah, ya Tuhan, berhasil lah anak den pai sekolah." Tahu-tahu waang pai main chip, berarti den mandoa untuak main chip untuak waang nyo. Kini waang lai nomo maubah parangai waang. Ayo. Yo bonang lai. Ayo. Jo siapo bajanji? Jo diri atau jo amak? Jo diri. Jo diri, ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan waang jadi anak yang soleh, dih. Lah, lai bajanji mano di diri sandiri, dih. Dih, Pak. Lai kato amang dak angsal. Ah, tu pangaja amang, ambo itu bonang induak ah, ka anak. Badoanyo di rumah untuak kesuksesan awak. Nah, ko gilo, ha. Entah apo-apo. Ha, nan lawan dia, gilo aran ang don. Baitu dia nah. Dak pandai den labi den nan keren sapingginyo dak ado lai nah. HP tu paompen ko lai nah. Itu aja lai, kalau di awak kini, yo maulang-ulang lah, nan ka pak guru. Yo tunjuakan lah awak tu sabagai guru. Eh, mulai dari mulai. Jan bantuak itu yo kok dapek. Ayo, tujuan sabagai guru tu, sabagai guru chip, eh. Yo, nan kini betul, yo. Elok. Yo, salamo ko mungkin yo lah salah dengan. Yo, sampai tu tabawa jo anak-anak main chip. Sampai inyo lah bolos sakolah dek den. Nah, apo? Yo, singgo ko kate mungkin dak ka den ulang lai dah. Nah, itu. Yo, sakadar pai sakolah, yo maajari anak den, anak-anak murid den lai ka sakolah tu. Bukan apo deh, main chip tu mungkin ado sekedar hiburan, jangan tapi dek sekedar hibur-hiburan tu. Yo, lah candu, yo, dek itu dulu, nah, kan, cubo-cubo, nah, hiburan, kan. Tapi tu ayo asik lo, asuai, kan. Iyo. Iyo. Dek kito sabagai pendidik, namo ambo sabagai pendidik rumah tanggo, apak sabagai pendidik dari sekolah. Ayo samo-samo dijago anak di sekolah, dak main chip lo dibao dek pak guru deh. Mako dek kami selaku urang tuo, kami manjago anak lo. Jadi supayo ado keberhasilan anak kito ko untuak ke depan ya. Ko pak kami sorang ka sekolah, sedangkan pak guru lah maajak main chip. Apo jadi maso depan anak-anak kito ko dek pak guru dah. Kalau lah tungkek nan ka mambawo ba. Alai lah tapikia lo dek apak deh. Iyo mohon ari lah agak talancang. Iyo tu biaso ajo. Ya, itulah. Itu janji lah, nah, nak kalian ulang. Tapi kalau ulang tu, ah, itu janji deh. Iyo, taik sakik ati. Dan tadi sakik paruik ang kecek ang. Itulah den tingga ang. Sakik paruik nak pai kamari. Apo janji, apo janji di badan tu. Memang batua-batua. Ado ulang lah, deh. Tapi kok ado ulang tu nama, bajanji lah, deh. Bajanji apo namo deh? Samo ulangnyo janji, baju tu tahu nah. Itu aja kan, ya. Ya, samo ulang, ah, kami wangi dah, cak. Anu bajanji lah, cak. Tolong bajanji di ati namo deh, nah. Nyo babuek cubo bajanji di ati awak sandiri. Sio bajanji nang lun nah. Tak golak-golak jo deh, walaupun waang dak anak den, tapi ang lah den sangko sabagai anak dek den mah. Lah jadi lo lah deh. Leo be deh. Besok kamu ulang deh, den janji lah, ulang berkutut jo. Ulang berkutut jo, tibik-tibik itu jo nah. Yo, maaf dah lah, Pak. Yo lah bajanji ang di ati ang. Kalau lah bajanji ang di ati ang, hati-hati sekolah yo, semoga waang berhasil. Leo be deh. Oh, Pak Guru. Basalam jo Pak Guru di, ditunduakan kapalo gitu, ah. Nah, Kak Den. Sado ne. Awak nan ketek, Kak. Ya, salam, Kak Den. Salam, lai. Ngaliak-ngaliak, Bang. Ngaliak-ngaliak aja. Elok, elok lah ka kako. Ha, tu, ha. Guru. Ya. Ulang jo, sudah dah. Oh, pandai lah. Ha, samo, ha. Tu ah.